Nan dek rumah sapo ti berek yang kini yo? Dapek informasi sudah. Iyo pakai lo sodo yang kuniang-kuniang di badan kini nak. Kok lu sodo tapakai, kalau tapakai sodo yang ndak muek di badan korang. Kan omong lo terlihat miskin kak arang. Jadi dan lah kayonyo ha. Cari informasi lu. Rumah sapo ti kak Tio berek ini. Merenung-renung kamu sini mah. Apo bau? Ndak ado doh, Ci. Eloknyo. Nyo, apo carito, Ci? Ah, carito ni. Nak maajak Cuy pai ngoyo kini, Cuy. Lubua ni mantap kini, Cuy, Cuy. Ikan godang-godang lah. Koyo baru lah den boli lo. Umpan, super, Cuy. Nanti rencana, Cuy. Daripado monong, Cuy, siko kan. Ngapo jak, eh? Tertarik di ngoyo-ngoyo kini lah, Cuy. Nak tertarik den dah. Ngapo jak hobau deh, Cuy? Kini deh, Cuy, kan untuk Cuy kan. Omak den mah kodai sukses tibo kan. Ha. Yo, ekonomi lah naiak tibo kan. Ha. Tapi den selaku anak ko ndak sayuik mintak pitih tawi, Cuy. Tu ti nak mambuek usaho den kan. Apo usaho yang rancak itu ti den pikia kini den, jan mintak pitih den ka omak den dia. Ha. Ah, lainnyo, Cuy. Ngoyo tako, Cuy. Dapek dek awak ikan ni awak jua jadi pitih tu deh. Biaso, Cuy. Tapi kalau dapek ikan ni kak apo caro? Samo tu jo bohong ni. Iyo, iyo. Nyo den dapek cek kojo ko, cek kojo yang berkesinambungan, lok tawi, lok nyan cek ngoyo, ngoyo. Dapek kan, jua dapek, dapek. Ah, apo caro? Ni, tawi lah kojo tadi, cuy, tawi. Tu, cuy, sen lah den bapikia kini deh. Itu iyo. Koniang samo koniang tu ini je. Yo, angek. Kak! Kak Wirik, rancak duduak mah. Wirik, cantang, cantang, ngerti, Kak. Wuh! Yo, Kak Wirik! Kodek Waldi. Iyo. Hoi kau, pai wirik ko dari kau, kan kok ekonomi kini kau. Ha, elok santai duduak mah kau. Ha. Wirik, Imak. Itu ti guno HP iduik di zaman modern kini gila. Nyo ado ti aplikasi Play Store yo ha. Di-download di gangkek tu WA. Tontu ti jo hobar berita di daftar lu he ha, baru masuak ka grup wirid dia. Ha, itu ti kini di mak punyo lah HP bak condo urang gilon. Ditunda wirid di minggu dopan hobar di WA di tako. Kalau urang tak punyo HP condo omak ko, ti dapek hobar di dayo. Olah dingkau, dunia di HP tu dingkau. Iko yang iyonyo, itu di so iyo, usak mati compan dek gonti LCD. Kalau ko semakin tahun semakin naiak ogo kau. Iko ti nyo manjamin masa dopan dingkau. Ado guno tu di dah. Banyak ti iPad tu mah nyo dak sagan mambok tu dah nyo. Nyo riak deh, riak di badoso awak dingkau. Mangkaji ria Om Ardi ko ka den. Nyak den tengon ko omak yo cara ria yang baik dan benar dia. Nyo lai je lah di HP je yo aplikasi Facebook namo lah. Ha, bisa siaran langsung kek tu. Bisa tu dek urang-urang ko deka nengok keriaan omak deka lah. Ha, nak nengok mak lah kamai, kamai. Ha. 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 Ha, tengok dek kalian, guys. Omak ko, guys. Oh, dari ya, omak ko dek, guys. Ha, ha. Oh, den sombong, ha. Den viral omak ko dek, den viral. Ha, ha, tengok dek kalian, guys. Omak Ardi ko dek, guys. Sombong ria. Ha, den viral, mak. Tangguang, tangguang. Eh, biar tu kau. Carilah dek kau, filter yang rancak. Kolam je di situ ya, mah. Yang Joni tak nampak deh. Payah cari filter siko deh, mak. Kalau live ko dia. Ayo foto lah kau. Cari yang putiah glowing nanti deh. Yo, yo, yo. Ha, nanti lu yo, Mak. Nyo kalau mancari filter ko deh yo lamo lah. Ha, tu yo. Tapi yo, Mak, ndak lo ado yang ancak-ancak siko dah. Di Instagram lain aplikasi cek lai Instagram namo, ha. Di situ bawa ancak-ancak filter di lah. Tapi lamo tiko deka. Duduak lah awak lu yo. Yo. Ah, ko lah, cuy. Kalau bono pasti deh kan. Cek sayua lah, wak. Salainnyo, di sitannyo. Pasti ko nyo. Ha, dapek wak sayua tu ka. Wak jua ko kodai-kodai ko nyo. Mantap, cuy. Ah, itulah, yo. Ah, oke, oke, cuy. Kini pai. Oke. Ah, let's go. Lamo tileng kau maunduah filter tu dia. Nanti lu, Mak, nyo payah mancari ancak deh, ha. Tengok elok lu. Nyo ndak batanyo den mah. Apo ti merek HP yang ancak den kau? Yo HP den ko ti yang paling ancak, yang paling moho den nyo. Xiaomi merek deh. Tapi yo, kalau nan nak yang moho deh, Mak, yo, di ateh ko deh lain yo iPhone merek dia. Kalau nan ndak mah HP ode moho, dak kan taboli dek Mak gak dahel. Ardi balanjo di umah yo payah empak den. La ilaha illallah kau. Anjir Ardi du, mai kau sudah kayo den kini. Ha, parak kau. Ha, kau untuak pakai sodo kini gila. Ngonang-ngonang nyabuik yang moho ko mah yo. Toples den yang kolorin patang ni kau gonti deh kan. Nah, moho tu bali tu dia. Toples potang, Mak. Yo ode pangonang mak dio, Idul Fitri potang leh, ha. Ado ndak gayo ji lu, ah, takona dek mau toples buruak tu dia. Ha, takona tu yang kau. Untuak kau moho tu bali toples sendiri untuak kau. Yang kini ingin tahu dah. Mintak gonti ring kini ka kau toples tu dia. Jo tinang, gonti toples tu dia dah. Iyo, ingin tahu dah kau tak ado pitih kau. Pokok gonti. Tak ado tuka aja HP kau tu toples, toples ni dia. Handak, Mak. HP kau di moho dari toples tu dia. Oh, dia jauah tinggi ogo dari toples buruak tu dia. Yo, moho lah, dah. Moho toples ni dia. Yang kini ni kadang ke polisi ka. Suami kau panceluik tu kau. Mano muah kau sapanjaro pado HP kau tu kau agin ka den. Oh, mek, Mak. Copek ka den ka polisi tu, mano nak bisa mintak tangguah ketek, Mak. Lai pitih tu sudah den bayu, nak kan harus pakai HP ko lo dah. Ayo nang kau, lah lamo ditangguah lah 3 bulan tu kau. Kok kini nak ingin tahu dah. Meh HP kau untuk den. Tak den kadu ka polisi. Banyak kesanaan polisi untuk kau. Ndak ado caro lain salain ka den ka polisi. Sudah deh, Mak, mintak tangguah lah den. Ndak. Mak, yusutnya. Ndak, ndak, iyo, ndak, lah lamo tangguah salamo ko lah 3 bulan. Bisa ti ni, Mak, awak samo awak, Mak, ni, ah. Indak, indak, Mak. Yalah, omor ni magin apen ko dia. Tapi agi tu pitih 500.000 ni, Mak. Tapi nokek jo ogo jo toples buruak, Mak, tu ko apen ko dia dah. 500, ko ado pitih 500 di dalam kau? 300 lah. Ya sudah, pitih yang lai cash dalam, berarti kan nyenak ado pitih nah di dalam bank bau. Pikiran nyenak rekening bau. Ha, ko sanjing kau lai pitih cash kau. Iko lah masuki ko nya, nak mayu angkas lah di wirik, tak nak jadi yang wirik mana kan? Astagfirullahalazim, Mak, 10.000 ko ni. Kan cukuik lah dia dah. Enti lu kau. Ya, pilih caro muka den ka kau HP ko den kau, tantu den password dah. Lah punyo den di HP ko di kini kau. Celoko dek Mak sorang tu deh. Apo ti kau nak jamuah je pamaran kau? Nak pakai sensor wajah kau dai. Pakai ti ni ah, tapi nak cuma tu ekspresi kau mana ni petang nah. Cina, apo ti ekspresi kau dingin kau? Apo je? Makasih tu nyangkau. Ah, ko ti kobun nan sabuik tu, cuy. Nampak tu, cuy, yang ijau-ijau ko. Ah, isa dijua yang ijau-ijau ko deh. Sayua ko deh lah. Sodo yang ijau-ijau siko bisa dijua sodo-sodo deh. Iyo. Ah, iyo mantap untuk sawo ko, cuy. Lamo lah ambiak lu mah. Yang mano rancak tu sayua, cuy? Cik lu. Ha, kuah, cuy. Iko ditumbuahi nak ketek lomak ko dah, cuy, cuy. Ha, ko suno ko. Duit mo? Ha, ko kantong. Tunggu lah. Yang koi, yang koi, yang koi. Yo, tu. Tolong, tolong. Yang ko lomak sayua, cuy. Lomak tu, cuy, super. Tapi, ado pi ko, cuy. Pi ko samo, cuy. Yo, dek den manunjuak ko makan. Nyo ko, ko panetek ko deh. Ah, tu ti, modal dek anggaran kan. Agiah pitih ketek, cuy. Ah, ni siga ko lah. Banyak ko, cuy. Eh, kalau dijua ko di kayo tu, cuy, je, 1.900.000 untuang tu, cuy. Iyo, cuy. Iyo. Ha. Enti lu. Carilah kamu, ko lu pono, pono lah ka, lobi daripado sajuta dapek ka. Den nak baliak selalu nak masak den, masak tu ko leh. Ha, jadi, cuy. Pai lu, cuy. Oke, cuy. Oke, cuy. Hati-hati, cuy. Oke, cuy. Makan yang banyak, cuy. Oke, cuy. Ketek kan pono leh, ha. Mungkin takut yo. Payah cari kawan saelok itu. Ha, yo elok kawan. Hah? Iko nan godang nak sobuik tadi dah, yo. Ye. Makin godang kan makin mo tiogo, yo. Amat serius iko. Wah, hitam api hati kini ko juga. Ambiak ketek ko lu, bek ka, ambiak plastik ko godang rumah kami, bek ka. Baliak je lalu, baliak lalu yo. Misalnyo nyo live tako makan, di Facebook nyo namo tako. Cubo lo den live lu. Oh. Oke, guys. Kami tidak jadi wirid. Tadi rencananya saya pergi wirid, tapi tidak jadi, guys. Ini outfit saya, guys, pergi wirid. Yo, saya punya HP Android, misalnya, yo. Oh, mak, mak, mak. Ha, sabanyak ko nyo di utama tu, ti kok sompat duo lanyo-lanyo sino ko plastik 5 juta. Kok sompat ompek plastik 10 juta. Yo bangga mak nan gadang jadi anak yang berbakti bisa menghasilkan uang sendiri. Ha. Makku! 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 Aku bawa asak. Nanti muncul lu. Tangah live tangah. Dadah, guys. Jangan galak-galak, Man. Pai ka kuburan tadi samo Iwin. Ai, agiah ko di Iwin dia, ha. Oh, oh, Mak. Sayua ko nak paralu mak, mali-mali sayua ka leh. Anak berbakti. Kita tengok dulu apa? Itu sayua yang anak buat dia. Tengok deh, Mak, oh. Bisa masak sayua lemak di rumah kan, nak? Bisa lah. Ndak lo bisa mak bali sayua dah. Enggak lah. Cuba tengok lu. Tengok lah. Daun apo yang ambo kali ni? Huh, tak ada berbapak. Aku jangan ni mak dah. Dia ndak dibangga tu kalau punya anak berbakti. Lain sabab ampun malu ambiak. Apo ni mak compak-compak lah ko, Dek? 1.000 tu modal nak ko lah. 1.000, Idi. Somak balukau lakang umak awak ti ko dinyo, Di. Bapun yang kan bek sayua nyo angkong ye. Nak ada bermanfaat ko jo anak ko ciek pada Tuhan. Makan angkong di kasur, eh. Iwin kampret!